Olovo 24. februara 2023. Dvije rijeke. Dvije su se rijeke sastavile, Stupčanica i hladna Bioštica, sastavile pa i zavadile. Zavadile kako će se zvati na svom putu prema rijeci Bosni i još dalje prema Crnom moru. Stupčanica veli ja sam duža, Bioštica ja sam bistra, brža, obje ljute i žestoke čudi, na ušću ih pomiriše ljudi. Obje ste nam prelijepe i drage, sestre voli narod ovog kraja, pa zbog toga da se ne ljutite, od ušća ćemo zvati vas Krivaja.